มหาอภิวาทาพุทธวพุทจนะธวจนะจจตุตุราราสีติสีติธรรมธรรมขันธขันธะสสหัสหัสสานิสานิวิวิสติสติออริยริยมรมรรครคะวิสวีสติติสาสัมัญญมัญญภภาระระเอเอกะกะนิพพานิพพานนะอิขิปาปาปิญญาปิญญาโดยโดยเฉียบเฉียบพลันพลันในปในประวัติวัติกาการนี้เถิรนี้ดเถิดโยโยโวอาอานันนันทมทมยายาธรธรรมรมโมโมจาจาวินวิยโยนายโยจาจะเทเทสิโตสิโตปัปัญญญาญาโตโตโสโสโหมะมามามาจาจะเยเยนะนาสัสัททธาธาโยโยโวอาอานันนันทมธรรมยายาธรรธรรมโมมโมจาจาวิวินนายโยโยจาเทจะเทสิโตสิโตปัญปัญญาญาโตโตโสโสโวมะมามามาจะจเยเยนะนะสัสัททธธาา โยโยโวอาอานันทมธรรมยายาธัมธรรโมมโมจาจาวิวินนายโยโยจาจะเทเทสิสิโตโตปัปัญญญาญาโตโตโสโสโวโวมามะมามาจจะเยเยนะนะสัทสัทธาพุทธวพุทธจวจนะนะจจตุราตุรสีติสีธรรติธรรมมขันขันธ์สธะหัสสานิสหัสสานิ คือปรคือมัตถะปรมัตถอนุตตรอนุตตรสัมสัมมามาสัมโพสัมโพธิธิสสมณะมณะโคตมะปัญญาปัญญาธิกะ ธิกะนะโม นะโมตัสสะตัสสะภะคะภะคะวะโตวะโตอะอะระระหะโตหะโตสัมมาสัมมาสัมสัมพุทธัสสะพุทธัสสะมหามหาอภิวาทาปรปรมัตถมัตถอนุตตรอุตตรสัมสัมมามาสัมโพสัมโพธิธิปัญปัญญาญาธิกะธิกะทรงทรงบำเป็นเพ็ญมบารมีหาปารมีมหาบารมี20อ20อสงสงไขไขยกำไรยกำไรแสนกับแสนกับทรงทรงพบปพบปรรมัตถมัตถอนุตตรอนันตสัมมารสัมมาสัมโพสัมโพธิธิห้าห้าแสแสนนหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันสองพันยี่สิบแป28พุทธดปัญญาปัญญาธิกะธิกะพุทละธะด้วยด้วยเสียงเสียงกลาง เก้านะโมนะโมตัสสะตัสสะภะภะคะคะวะโตวะโตอะอะระระหะโตหะโตสัมมาสัมมาสัมสัมพุทพุทธัสสะธัสสะมหามอหาภิภิวาวาทะทะปรปรมัตมัตถถออนุตตรนุตตรสัสัมมามมาสัมโพสัมโพธิธิสัทธาสัทธาธิกะธิกะทรงทรงบำเพ็ญบำเพ็ญมหามหาปารปารมีมี40อ40อสงไขสงไขยกำไรยกำไรแสแสนกับนกับทรงทรงพบพบปรมัตถปรมัตถอนุตตรอนุตตรสัสัมมามมาสัมโพสัมโพธิธิ1หนึ่งล้านล้านสองหมื่นสองหมื่นสี่สี่พันพันห้าสิบห้าสิบห้าห้าสัทธาสัทธาธิกะกับพุทธะพุทธะด้วยเสีด้วยเสียงกลาง ยงเก้า นะโมนะโมตัสตัสสะสะภะภะคะคะวะโตวะโตอะอะระระหะโตหะโตสัมมาสัมมาสัมสัมพุทพุทธัสสะธัสสะมหามหาอภิวาทะภิวาทะปรปรมัตมัตถถออนุตตรนุตตรสัสัมมามมาสัมโพสัมโพธิธิวิวิริริยายาธิกะธิกะทรงทรงบำบำเพ็ญเพ็ญมมหาหาปาปารมีรมีแปดสิ80บออสงไขไขยกำไรยกำไรแสแสนนกับกับทรงทรงพพบปบปรรมัตถมัตถออนุตตรนุตตรสัมสัมมามาสัมโพสัมโพธิธิ2สองล้านล้านสี่สี่หมื่นแปหมื่นแปดพันดพันหนึ่งหนึ่งร้อยร้อยเก้าเก้าวิริยาวิริยาธิกะธิกะพุทพุทธะธะด้วยด้วยเสียงเสียงกัน กล่าว โอเคครับ Okay. Today, okay, before we begin the class, as always, we need to mention about the important note that Dhamma provided in this presentation is simple and not Kampira or profound. People must continuously study Dhamma or else it will lead to Mahatapa Niraya or hell because it is Miccha Titti, not following the Buddha's teaching. If any provided content contrast with Dhamma 84,000 Dhammakantaka, please refer to Dhamma 84,000 Dhammakantaka only. What day is today? Today is 4th Sukha Pakhatsa, Asaฬหมาสส Maha Puttha Shayanti, 2600 and 2614, or June 29th, Buddha's era 2568. As we mentioned at the beginning of the class, Yo vo anantamaya thammo ja vinayo ja te sito panyatto so vo mama jayena sattha, or Puttavajana 84,000 Dhammakantaka is Anuttara Samma Sampoti. That's why we need Sikkha. And we are one of 4 Puttha Parisa, and each Puttha Parisa
has responsibility, and the responsibility of the four Buddha Parisa are as follows. The first one is the four Buddha Parisa must well understand the Tipitaka 84,000 Dhammakantaka. The second one is the four Buddha Parisa must be able to correctly present 84,000 Dhammakantaka. And the last one, the four Buddha Parisa must be able to correct those who condemn or misunderstand the Tipitaka 84,000 Dhammakantaka. Okay, please pay respect to our Dhammacharya Suchat Nakon and Than Angkakuna Arya Dhamma Sotapanna Sopatipanno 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 Sadhu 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 Navuti Upaniti Pantha Anumodhami. Okay. Now, let me start from here. This chart, you might have already familiar with this chart. Dhamma Vinaya, as we mentioned at the beginning of the class, that Dhamma Vinaya, 84,000 Dhammakantaka. This one consisting of Vinaya, 21,000 Dhammakantaka, and Dhamma, 63,000 Dhammakantaka. And under Dhamma 63,000 Dhammakantaka, after Anuttara Samma Sampoti enter Nirvana, Dhamma 63,000 Dhammakantaka is classified into two groups. The first one is Suttanta, 21,000 Dhammakantaka, and the second one is Abhidhamma, 42,000 Dhammakantaka. Okay, I have very simple questions. If we talk about Dhamma, which groups that related to Dhamma, according to this chart, which group stays under Dhamma? Can anyone answer this question? I can answer. Yes, please. Okay, Dhamma, Sutanta and Abhidhamma, but Abhidhamma is Dhamma, right or wrong? According to this chart, below the group that stays with Dhamma consisting of Suttanta and Abhidhamma. Okay, so that answer is correct. So whenever we talk about Dhamma, people might might translate it into common or into nature, but actually Dhamma consisting of Suttanta and Abhidhamma, or Dhamma itself consisting of 63,000 Dhammakantaka. So this will help you understand Dhamma better. Dhamma is not common or nature. Dhamma consisting of Suttanta, 21,000 Dhammakantaka, and Abhidhamma, 42,000 Dhammakantaka. And with these three groups of Tipitaka, Vinaya, Suttanta, and Abhidhamma, which group is which group is cause of others? We have Nong T and Nong Troy come too. So can Nong T answer this question? Which group is cause? Huh? And which group is result? We have three choices. The first one is
Vinaya Tipitaka. Second one is Suttanta Tipitaka. And the last one is Abhidhamma. Which one is cause and which one is result? Um, Uh, can you guess? Dhamma. Vinaya, Suttanta, and Abhidhamma. Which one is cause and which one is result? น้องพลอยช่วยได้นะคะ น้องพลอยช่วยได้ไหมครับคำถามคือ มีพระไตรปิฎกมี3 กลุ่ม มีวินัย สุตตันตะ และอภิธรรมะ กลุ่มไหนเป็นเหตุและกลุ่มไหนเป็นผลครับ เอากลุ่มไหนเป็นเหตุก่อน ธรรมวินัยะเหรอคะ พี่มี3 ช้อยส์ใช่ ในวินัยมี3 ช้อยส์นะ มีวินัยะข้อที่1เป็นวินัยะข้อที่2เป็นสุตตันตาข้อที่3เป็นอภิธรรมะ ข้อไหนเป็นเหตุครับ อืม เดาได้นะมี ดาวลูก 3 ตัว ที เลื ด้ อก วยทีช่วยน้องลูกช่วย ที น้อง ทีดูด้วยทีด้วยนะคะ ดูว่าใครตอบได้ which one do you think is the cause วินัยะสุตตันตะ or อภิธรรมะครับคอยเดาสิลูกเดาได้ไหมคะเด็กๆคอยเดา แถม สิ แถมให้นิดนึง วินัยะ is the rule for the human to make walk to the rule so sutanta is the story no the story of the person and the place abhidhamma is the inside the citta cetasika rupa what is the cause หนูเดาเอาลูกหนูเดาเอาป้าปิง Which บอก one แล้ว วิ อัน นั นี้ไหม ยะสุตตันตะอภิธรรมะ อันไหนเป็นเหตุครับ I give you a clue which one have the biggest ธรรมะ the biggest number of ธรรมะ that is the cause วินัยะ is 21,000 สุตตันตะ is 21,000 but the abhidhamma is 42,000 so which one is the cause พิธรรมะ yes yes ครับ ใช่ไหมอาที ที่ส่วน which T one is which the one result is T which one is the which result T which one is the cause first Dhamma. ใช่ โอเค correct ครับ ต่อกันต่อ Abhidhamma is cause and which one is the result วินัยะสุตตันตะ and Abhidhamma which one is the result we can't hear you Can you hear me? ได้ยินได้ไหม ฮะ ได้ยินได้ไหมครับ ได้ยินครับ we can hear you now อะไรเป็นอะไร อะไรเป็นผล which อะไร one เป็น is ผล result น้องพลอย has already answered that มันไม่ได้ Abhidhamma เสี is ยง cause เสียงไม่ออก and ใช่ which one เสียงไม่ออกครับ เสียงออก result ครับ เสียงออกครับ ได้ยินครับ พูด เสี เลย ย ง ครับ ไม่ออกปะเขาบอกเสียงใครไม่ออก เสียงใครไม่ออกลูก ตอนนี้ไม่ออกแล้ว เอา ให้พลอยก็ได้พลอยตอบหน่อย อะไรคือผลคะเมื่อกี้นี่บอกว่าอภิธรรมะเป็นเหตุ และอะไรคือผลในนี้คะ I give you a try นะพลอย A วินัยะ B สุตตันตะ and C
วินัยยะ and สุตตันตะ which one คะไปได้ไหมคะ พลอยยังไม่ได้เปิดเสียงนะคะ วันนี้เด็กมีปัญหาป่ะอันตรงนี้ ลืมค่ะ อันไหนคะ A B or C ลูก ฟังเสียงออกไหม C พลอย Which ตอบ one C แล้ว is เบสresult, พลอยตอบ vinaya, C or นะพงษ์เก่งมาก suttanta, or abhidhamma? อืม Ploy has already answered that abhidhamma is cause, and that one is correct. Sadhu. And how about other two? Vinaya and suttanta, are they cause or results? การครับน้องพลอย already said that วินัยยะ and สุตตันตะ is result Sadhu สาธุ ครับ ค่ะ because I gave them the choice that A วินัยยะ B สุตตะ or สุตตันตะ and C is วินัยยะ and สุตตันตะ โอ้สาธุครับน้องพลอย What about T คะ น้องพลอยเก่งมากสาธุครับ now we go from here okay สา now ธุ you ค่ะน้องที understand สาธุครับ now you understand that Dhamma when Anuttara Samma Sambuddhi was alive divided into two groups. The first one is Vinaya 21,000 Dhammakandaka, and the second group when Anuttara Samma Sambuddhi was alive is Dhamma 63,000 Dhammakandaka. So whenever we mention about Dhamma refer to Dhamma 63,000 Dhammakandaka. Dhamma is not translated into nature or common. So whenever we Sikkha Dhamma, we are Sikkaya 63,000 Dhammakandaka. And later on, when Anuttara Samma Sambuddhi entered Nirvana, then Dhamma 63,000 Dhammakandaka is classified into two groups. The first one is Suttanta, 21,000 Dhammakandaka, and the second one is Abhidhamma, 42,000 Dhammakandaka. And then it classified Dhamma Vinaya classified into three groups as we familiar with. The first one is Vinaya 21,000 Dhammakandaka. Second one is Suttanta 21,000 Dhammakandaka, and the last one is Abhidhamma 42,000 Dhammakandaka. And the relationship of these three groups are the first one is Vinaya and Suttanta. They are the result of the cause that come from Abhidhamma 42,000 Dhammakandaka. And these are the relationship between Vinaya, Suttanta, Abhidhamma. Okay. พี่ เก่ง กาม าก ร ครับ what is the difference of วินัยะ สุตตันตะ and อภิธรรมะ Very good question. For very simple answer of the difference between Vinaya, Suttanta, Abhidhamma, we mentioned that the previous question, that one is very simple, which Vinaya and Suttanta are the result, and Abhidhamma is the cause of Vinaya and Suttanta. This is the first perspective of the answer. However, the second one gave you be able to picturize it a little bit more. Vinaya apply as you can imagine Vinaya as rules and regulations. And the second one, Suttanta. Suttanta is a story. It's yourself and your environment and the story that happened to you. And Abhidhamma is cause of rules and regulation of Vinaya and the cause of your body and your environment and the story that happened to you. So when we having our daily activities, we are stay in Suttanta because we need ourselves, we need the environment, we need the story that we have to involve with in our daily life.
So in order to enter Vinaya, which is rules and regulations, in order to enter Vinaya, then first you need to have Sutanta, or need to have yourself first. Otherwise, you cannot be in rules and regulations with your body first. That's why before we enter Vinaya, we need Suttanta first, or we need our body first. And the cause that explain the existence of your body, your environment, the story that you have your daily activities, or rules and regulations, these two parts are caused by Abhidhamma, 42,000 Dhammakantaka. This is more in detail about the relationship between Vinaya, Suttanta, and Abhidhamma. น้องที when น้องที was samanen, what is in the group? น้องที do you know when you are samanen, What? which group? Which group? Like When you were Samanen, which group are you in? Abhidhamma. Sadhu Krab, that is quite good answer. When you in Abhidhamma, this one will explain is the cause of your body and cause of how you enter, how you were summoning at that time. Because Abhidhamma explain the existence of your body first, then when you become human or become non-T, then after that, when you use your body from human and then you enter Vinaya, then at that moment you become Samanen. However, your body or entering Samanen, these two are the results that come from Abhidhamma, which is cause of your body and cause of Vinaya. Okay, now we go to the next slide. In this slide, we focus on Dhamma. As we mentioned on the previous slide, that Dhamma consisting of 63,000 Dhammakantaka, and it classified into two groups. The first one is Suttanta, 21,000 Dhammakantaka, and the second one is Abhidhamma, 42,000 Dhammakantaka. The relationship between these two groups are Suttanta is the results of Abhidhamma, and Abhidhamma explain the cause of your body, cause of the result that makes your body happen, make environment happen, make your daily activities happen. And it also explain what are the results of your activity, your daily activities, the results of the work of your body, the results of everything that you have your daily activities, the results of your participate in the meeting, the results of your participation in the party, or results from your inhale and exhale into your daily lives. That explained in Abhidhamma. And when we start Sikkha, we always mention that you need to be able to recite Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28, which are here. Citta 121, Cetasika 52, Rupa 28, and Nirvana
these are under Paramattha Dhamma group. And under Abhidhamma 42,000 Dhammakantaka classified into two groups. The first one is Paramattha Dhamma, and the second one is Panyati Dhamma. And under Panyati Dhamma consisting of Attha Panyati and Sattha Panyati. Okay, now here comes the answer, the question. According to this chart, how many groups, how many Abhidhamma divided into two groups, and what are they? น้องพลอย can you read for us น้องพลอยตอบได้ไหมครับ ในอภิธรรมะเนี้ยแบ่งเป็นสองกลุ่มตามชาร์ตนี้นะครับ แล้วก็แต่ละกลุ่มชื่ออะไรบ้างครับ ธัญสิธรรมะ สาธุ เก่งมาก ค ค่ะ รับ แล้วคราวนี้คำถามต่อไป ภายใต้ปรมัตถธรรมะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ อัตตะปัญญติสัทธาปัญญติ ปรมัตถธรรมะ มันมีบล็อกก่อนหน้าจะข้างบน ปร นะ มัตถธรรมะ แล้วมีอะไรต่อลงมาเลย จิตตะอะไร จิตตะรายิเต สา อะไร ธุ อีก ครับ อะไรอีกคะอะไรอีกคะ สัทธาสิกขะสุสาวกปะ28นิวานา สาธุครั สา บ ธุ จิต ค่ะ ตะ121 เจตสิก52 รูป28 นิพพานะ1นะครับ so under Paramattha Dhamma consisting of Citta 121, Cetasika 52, Rupa 28, and Nirvana 1. So we go back here. พี่การงั้นแสดง ครับ ว่าที่เราท่องจิต121เจตสิก52รูป28แล้วก็นิพพาน1เนี่ยที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยเรากำลังอยู่ในอภิธรรมะใช่ไหมคะ สาธุครับ By explaining everything that happened in our daily lives or the work of Citta and Cetasika and Rupa, that is the explanation, that is the explanation in rules and regulations of Abhidhamma. And under Abhidhamma, that one under Paramattha Dhamma and in Abhidhamma. And that's why here, follow me closely. The relationship between Suttanta and Abhidhamma. Suttanta is the results. Abhidhamma is cause. And without the enlightenment of Anuttara Samma Sampodhi, no one knows anything about Dhamma Vinaya. So we need the enlightenment of Anuttara Samma Sampodhi in order to Dhamma Vinaya 84,000 Dhammakantaka to happen. And then when Anuttara Samma Sampodhi was alive, Dhamma Vinaya 84,000 Dhammakantaka was divided into two parts. The first one is Vinaya 21,000 Dhammakantaka. This one is the result. And Dhamma 63,000 Dhammakantaka. This one is cause and result stays together. At that time is the time of Buddha Savok, and Buddha Savok, they can understand right away which one is cause, which one is results. But later on, after Anuttara Samma Sampodhi enter Nirvana, the one who follows later on follows in generations later, they don't have ability to classify the Dhamma into cause and results by themselves. That's why Dhamma is divided into two parts.
The first one is Suttanta and the second one is Abhidhamma. These, at this moment, it will be clearly divided which part is cause and which part is results to helping next generations of people or manutsa who are unable to see in details by themselves about which one is cause and which one is the results. That stays in Dhamma. So Dhamma, 63,000 Dhammakantaka is classified into two groups. In Suttanta, 21,000 Dhammakantaka, and Abhidhamma, 42,000 Dhammakantaka. And at this moment, Dhamma Vinaya 42,000 Dhammakantaka is classified into three groups. The first one is Vinaya 21,000 Dhammakantaka. The second one is Suttanta 21,000 Dhammakantaka. And the last one is Abhidhamma 42,000 Dhammakantaka. The results are two groups. They are Vinaya 21,000 Dhammakantaka and Suttanta 21,000 Dhammakantaka. And the cause is only one group, is Abhidhamma 42,000 Dhammakantaka. And in order to understand the cycling of existence and also what happened in our daily lives or our body, we need to go back to the cause, which is under Abhidhamma 42,000 Dhammakantaka. This one is the big picture. And the next one, when we focus on Dhamma, which consisting of Suttanta and Abhidhamma, Suttanta is our body, our environment, our daily lives that we need to spend our life in. That one, we are staying in Suttanta, which is the results. And the cause of these results come from Abhidhamma. And in Abhidhamma, divided into two parts, Paramattha Dhamma and Paññatti Dhamma. And under Paramattha Dhamma, consisting of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28, and also Nirvana 1. So at this point, if you look closely, you see that the explanation of the cause and results under Dhamma, we need to explain things in our daily lives by the cause, right? Our daily lives relies in Suttanta. And the cause of Suttanta comes from Abhidhamma. And whenever we explain things in our daily life and the existence of our body, we always said that we explain by Paramattha Dhamma. And Paramattha Dhamma, where are they? Where is Paramattha Dhamma in this chart? Paramattha Dhamma is here. Paramattha Dhamma stays under Abhidhamma. And under Paramattha Dhamma, consisting of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. That's why whenever we explain the results that happen in our daily lives, including our body, we explain the cause that comes from Paramattha Dhamma. So we explain based on Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. Okay, so the question is, when we, if we want to explain the existence of this tree, where how these three are made. According to this chart, if we explain how these three are made by Paramattha Dhamma,
which component will be involved? It's a bit hard น้องพ question, ล right? อย can you help to answer ตอบได้ไหมคะ น้องพลอยครับ เดี๋ยวถามให้ใหม่นะ คราวนี้ในเมื่อเราเข้าใจว่านะตอนจากชาร์ตนี้นะครับ ที่อธิบายมาตรงนี้เนี่ย เราอธิบายว่าธรรมะเนี่ยที่น้องพลอยตอบมาเนี่ยธรรมะนะ ประกอบด้วยสุตตันตะกับอภิธรรมะนะครับ โดยที่ธรรมะที่ประกอบด้วยสุตตันตะและอภิธรรมะนี้ สุตตันตะเป็นผล โดยเป็นเหตุมาจากอภิธรรมะใช่ไหมครับ เพราะสุตตันตะเป็นผลโดยมีเหตุจากอภิธรรมะนี้ แล้วในอภิธรรมะนี้ เวลาเราอธิบายเนี่ยเราจะบอกว่าเราอธิบายจากธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมนะครับ เพราะธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมแล้วนี้ ในหัวข้อนั้นน่ะน้องพลอยจะเห็นนะว่าธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยอยู่ภายใต้อภิธรรมเห็นไหมครับนี่อภิธรรมนะนี่อภิธรรมเสร็จปุ๊บธรรมะที่อยู่ในภายใต้ปรมัตถธรรมนี่ปรมัตถธรรมอยู่นี่นะครับธรรมะที่อยู่ในภายใต้ปรมัตถธรรมประกอบด้วยอะไรที่น้องพลอยตอบพี่เมื่อกี้ก็คือมีจิต121เจตสิก52รูป28นิพพาน1ถูกไหมครับตอนนี้คือคำถามว่าในการอธิบายการเกิดขึ้นของต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนะโดยธรรมะเนี่ยธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่ใช้ในการอธิบายการมีอยู่ของต้นไม้เหล่านี้ ด้วยองค์ประกอบใดบ้างครับน้องพลอยพอเดาได้ไหมอันนี้จะยากนิดนะอ่ะพี่ใบให้การเกิดขึ้นของต้นไม้นี้นะครับ เกิดขึ้นอยู่ภายใต้กรอบเงื่อนไขอยู่ในกลุ่มของสุตตันตะนะแล้วในกลุ่มสุตตันตะเนี่ยเขาเป็นผลนะครับเขาอยู่ในกลุ่มของธรรมะนะจากนั้นเนี่ยสุตตันตะเนี่ยเป็นผลแต่เหตุของสุตตันตะก็คืออภิธรรมะนะแต่ตอนนี้เราต้องการการอธิบายจากธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมนะครับในอภิธรรมเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือปรมัตถธรรมกับปัญญติธรรมนะแล้วคำถามคือการอธิบายการมีอยู่ของต้นไม้นี้ ภายใต้ธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรม มีองค์ประกอบที่ใช้ในการอธิบายอะไรบ้างครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบนะ ก็คือองค์ประกอบที่อยู่ภายใต้ปรมัตถธรรม ซึ่งอยู่ในอภิธรรมพอเดาได้ไหมนี่พี่ใบให้ จิต น้องกา ตะ รถูกต้องครับ มีอะไรบ้างครับ จิตตะ21 120นะครับ สาธุมีอะไรอีก สุทธา เจตสิกะ เจตสิกะ52 ค โล รับ กะ28 สาธุครับญาบัน1 นิพพานหนึ่งเนาะ เมื่อเราสิกขายะตามระบบการทำงานของจิต121เจตสิกะ52รูป28แล้วก็ย่อมถึงนิพพาน1นะคราวนี้คำถามต่อไปแล้วถ้าเข้าใจว่าต้นไม้นี้เกิดจากเมล็ดฝนตก แล้วเขาก็งอกขึ้นมาเนี่ยนั่นคือเหตุก็คือมีเมล็ดพันธุ์และก็ฝนตก ผลคือต้นไม้เหล่านี้งอกขึ้นมา การอธิบายเหตุและผลแบบนี้ เป็นปรมัตถธรรมหรือไม่ เป็นการอธิบายโดยธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมหรือไม่โอเคพี่แปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะน้องพลอย has already answered that the cause of these trees according to Dhamma Vinaya comes from
Paramattha Dhamma under Paramattha Dhamma consisting of the components that called Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. That is the correct questions about the cause and result according to Dhamma. And according to Dhamma, which consisting of Suttanta Abhidhamma, and that one is the cause in Paramattha Dhamma that stays in Paramattha Dhamma level. However, the next question is, if we explain cause and result, like if this tree happens because of the seed and the water, and then the tree grows, is the explanation of Dhamma under Paramattha Dhamma or not? This one is quite, and this one is correct or incorrect questions. Can anyone help? Probably it's your turn it's T น้อง T เนาะ มันไม่ได้เป็นเขาไม่ได้ explain คำว่า ใช่ So that cause and results is not the cause and the results according to Dhamma, and that cause is not come from Paramattha Dhamma. That is not Paramattha Dhamma. That is not the explanation by Paramattha Dhamma. If we would like to change that cause and explain by Paramattha Dhamma, how can you do it? Can you help? If we like to change cause and the results of the tree happens, that is results. And the cause that normally people understand that the cause of those three comes from the seed and water and the weather, and then tree grows. That is cause that normal people understand. In case we would like to change this cause, change the depth of explanation from this cause into Paramattha Dhamma level, which are the components that we need to explain based on? Cannot you help? Can you guess? Which are the components that need for the explanation of the existence of these three by using Paramattha Dhamma? ธรรมะจิตตา128 เจตสิกา228 Sadhu Kam. That is correct question. Very good. And how about explanation of the existence of the tree by the cause of seed watering and the weather? By explain like that, which group under this chart that kind of explanation stays in? Can you guess? By explanation of the existence of this tree comes from seed, come from watering those seeds, and then the seed grows with the sunshine, and then the seeds grow into trees. That is caused by understanding of the people. And this kind of cause, if we try to classify it into these charts, which group should that explanation stay in? Can Auntie help? cause Which group cause should that kind of explanation stay? ตันตา Suttanta or Abhidhamma? สุตันตา Sadhu Ka. So by the understanding of normal people without Sikkha, cause and results, that normal people understand the relationship between things, they stay solely in Suttanta. They never come close to Abhidhamma or even Paramattha Dhamma. They are unable to reach this level of cause.
they stays only in Suttanta, which if we classified according to the teaching of Anuttara Samma Sambuddhi, understanding of cause and results of normal people, that stays only in Suttanta, which are the results and the results. With our education, with our understanding, with whatever we are doing our daily lives, we are teach that we are teached to identify cause and results by using our five senses. For example, like we see the light, we see we have daytime because of the sun. We have nighttime because the sun disappeared, right? Look carefully. This is the cause and results that we are trained since we were kids. We have daytime because of the sun. Look closely. Daytime, the sun. If we Sikkha, we need to explain everything based on Dhamma, which is Paramattha Dhamma. And Dhamma, we explain everything according to Dhamma and especially Paramattha Dhamma. In that case, if we explain that we have daytime because of the sun, daytime and sun. If we try to explain, if we said that we explain cause and results by Dhamma, especially Paramattha Dhamma. Which one said sun? No sun here. Under Paramattha Dhamma, we need to explain under Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. And where is the sun? The sun stays here. The sun in Suttanta. The sun is not in Paramattha. If we explain your daytime and nighttime, we need to explain the existence of daytime and nighttime by Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. Interaction of these components. How about the sun? The sun stays here. The sun also in Suttanta. So the happen of daytime, when normal people understand, they said that, oh, we have daytime because the sun is up. And when we have nighttime, oh, because the sun set and the sun disappear from the sky, and we enter the nighttime, right? That is the cause of the results that classified under Dhamma, classified as Suttanta. So for these, from this chart and from this explanation, normal people without Sikkha, they never understand cause and results according to the teaching of Anuttara Samma Sambuddhi. They understand cause and result that stays in Suttanta, which sadly is incorrect. So for example, for the next example, I will need to ask you this. If we explain that you are hungry, and then you need to eat food. If we explain that in order to eat food because of you're hungry, is the explanation by
Paramattha Dhamma? Nanti, can you answer this one? ไม่ได้เป็น Ah, if we want to change these explanation from this scenario into cause and results that explained by Paramattha Dhamma, which are the component that we need to use that which component that we need to use for the explanation? cause เป็นสุตันครับ Yes. If we want to change this explanation cause and the results that you eat food because of you're hungry. And you have already answered that this one is not the explanation of Dhamma under Paramattha Dhamma. And the next question is, if we want to change the explanation into Paramattha Dhamma level, in that case, which are the components that you need for the explanation? สุตันตะ Let me ask the question. My question might not be that clear. Okay. I rephrase it again. So you have already answered that the cause of the results that you're going to find food because of you are hungry. This is cause of results, and you said that this one is not the explanation by Paramattha Dhamma. That is correct answer. And my next question is, if we want to change this explanation into the level of Paramattha Dhamma, which component of Paramattha Dhamma that you need for explanation? จิตตะ1นี้เสด็จจิตเจตสิก52ลงไป28 Sadhuครับ ค่ะ So until this point, you see that when we spend our daily lives, when we try to identify cause and results, we are familiar with the logic or the cause of how to identify cause and results since we were kids. This kind of identification of cause and results that we have embedded within our body, we are trained by identified it by using our 5 senses, which is not trying to identify cause and result by Paramattha Dhamma. These are different, right? If you identified for your 5 senses, the answer will be very simple as normal people identify cause and results. For example, like we eat food because of we're hungry. We have daytime because of the sun. We have nighttime because of the sun disappeared. We are hot because we are staying under the sun. We are cold because we stay in the room with air conditioner, or we stay in the snow, something like that. That is the cause of the result that comes from the observation of your 5 senses. However, those cause and results, they are according to the teaching of Anuttara Samma Sambuddhi, they stay only in Suttanta level. They never be real cause. Those are results and results. And in the case that we are looking deeper in, we are Sikkha and we looking into more details about cause and results. You see that by feeling hot because you're staying in the sun, that is observation by your 5 senses. But if we explain the same scenario with Paramattha Dhamma, we'll explain you're hot and you're staying under the sun, under the activities of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28.
This is the explanation that based on Paramattha Dhamma. And the second one is you feel cold, right? You feel cold. Normal people assume that you cold because you stay in the snow. That is cause of and the results by the observation of your five senses. But if you're looking into more details, if you explain this scenario under Paramattha Dhamma, you explain you're feeling cold and staying in snow by the cause that comes from the that comes from the action of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. And this is an explanation of a cause and results from Paramattha Dhamma. And another one, for example, like you are feeling sleepy because you sleep late last night. This is the cause and results of the observation of your five senses. And if we need to explain, if we want to explain into Paramattha Dhamma, we explain you're feeling sleepy and you're sleep late last night under the interaction of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28. Until this point, what I want to point out is that you need to relearn, and you need to unlearn and relearn. Unlearn your logic of cause and results by your five senses, and relearn to identify cause and results according to Paramattha Dhamma. So the tip is, whenever you explain the cause which is not related to Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28, please be reminded that that one might not be the cause according to Paramattha Dhamma, because under Paramattha Dhamma we have only these components. We have Citta 121, Cetasika 52, Rupa 28. By understanding their activities, then it will lead you to Nirvana. However, whenever you explain cause and results with the components that you can observe them by your five senses, they are not under Paramattha Dhamma. For example, like you have daytime because of the sun, right? You have daytime because of the sun. Cause is the sun. Then, if we explain under Paramattha Dhamma, we look here. Under Paramattha Dhamma, consisting of Citta 121, Cetasika 52, Rupa 28, there are no sun here. Sun are not one of the component in Paramattha Dhamma. Sun stay in Suttanta. The next one, you feel cold because you stay in the snow. Because of you staying snow, right? Snow, no snow under Paramattha Dhamma. Where is snow? Snow stay in Suttanta. That is the difference between cause and results by observation by five senses: your eyes, your ears, your nose, your tongue, your body, and the cause of result under Paramattha Dhamma. Please be aware, whenever explain cause that is not related to interaction of Citta 121, Cetasika 52, and Rupa 28, that explanation is not based on Paramattha Dhamma. That is normal people understanding, because that cause and results come from the observation of your five senses. Okay, that would be the end of this class. Do you have any questions for today? How about others? Do you have questions?
if you have any questions please feel free to ask โอเคครับงั้นก็คงไม่มีคำถามใช่ไหมครับงั้นก็สาธุนะครับสาธุสาธุ สา สา ธุ ธุ สาธุ สาธุ อุป น นิ วุ มิ ติ ต อุปา ครั นิ บ ธิพันธะ อนุโมทามิ เจอกันคลาสต่อไปนะคะ เ ค ด็ รั ก บ รู้ครับ สาธุ ๆ สา ครั ธุ บ ค่ะ สาธุค่ะสาธุ สาธุ ค่ะ ค่ะ ธรรมอาจารย์ทุก สา ท่าน ธุ นะ ครั คะ บ ค่ะ สาธุครับน้องทีครับน้องพลอยครับสาธุ ถ้าที่ได้ชมไปด้วย